zoo os cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov saib sawv daws los txhua leej txhua tus, xyov ces caum kuv txhawb nqa kuv ua ntu zus los na. Hmo no ces kuv muab npaum dib qhav txais yuav los ua nqaij nas txheeb xyaw plawv vam leeb iab rau peb noj hmo na. Seb qab li cas yom, ntev los tsis tau noj nas txheeb los yog tias nas hav zoov thiab. Ces tus nas no nws zoo li no, nws twb daj daj thiab uas muab qha ces nws daj daj thiab nqaij zoo nkauj li no xwb na, nws tseem qhuav qhuav ces tseem tsis tau zoo li cas li yom, tseem ntxim qab li qhov nej pom ntawm no xwb cov phooj cov ywg ib tsoom saib sawv daws. Ces kuj ua tsaug rau tus wb muab nas tuaj rau peb noj thiab no yom, rau qhov tias ntev los kuj tsis tau noj nas qha thiab los yog nas qhuav thiab na yom. Ces kuj ua tsaug ntau rau cov muab thiab os. Qhov ntawm no ces yog plawv vam leeb os, plawv vam leeb iab na. Nws yog khoom thas mas xaj tiag tiag os, cov no tsis yog cov lawv cog es mam muab coj los ua qhuav na. Cov no yog cov ua tom hav zoov los tiag tiag thiab cov yeej ib iab tau laj laj siab los yog qab tau no cov laus yom, cov laus los mas lawv nyiam noj iab, nyiam noj tej qho uas ib iab no thiaj li laj siab los yog tias thiaj li huv siab. Thiab tsis tag li ntawd los lawv ib co kuj tias zoo rau cov neeg muaj mob ntshav siab ntshav qab zib thiab vim tias nws muaj muaj ntshav siab na yom, ces noj cov iab no mus ces kuj pab tau thiab no na yom. Ces kuv yuav muab tus nas qhuav ntawm no coj los ua rau peb noj na. Ntxim qab heev li os. Ces coj caw nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg ib tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus nyob saum YouTube no los nrog kuv Nkauj Hmoob Npaum Dib Qhav Xais ua mov los yog ua hmo rau peb sawv daws noj ua ke seb kuv ua tau zoo li cas thiab kuv ua tau puas ntxim qab li cas na. Kuv ces twb tseem tsis tau txawj ua noj haus li os, kuv twb tseem xyaum ntawm kuv tus kheej thiab kuv thiaj tseem maj mam ua maj mam pib qhov zus xwb yom, kuv twb tsis tau txawj ua noj haus thiab os. Tseem ua zaub mov li peb Hmoob xwb. Zaub mov mab sua tej ces peb twb tsis noj ces peb twb tsis ua na, ces peb ua li peb cov zaub mov Hmoob peb noj noj ntawd xwb yom. Ces txawm ua tau zoo li cas los nej sawv daws kuj los caum saib txhawb nqa kuv ua hmo peb noj thiab na. Nej txhob xav li cas thiab yom, ib qho me ntsis muab tau thaij los yog tias muab tso saum YouTube no peb sawv daws saib los nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg cov nyob deb nyob ze los nej ho caum caum saib kuv Nkauj Hmoob Npaum Dib Qhav Xais thiab. Vam haj cia siab tias nej yuav txhawb nqa kuv ua ntu zus thiab yom. Ces peb mus ua hmo noj ke na. Tus nas no txhoov ua peb noj yom, cov txuj lus no yog cov kuv kiam tau na, ces ib pliag kuv mam li tso zaub txhwb rau thaum nws yuav siav yom, los nrog peb, los nrog kuv ua hmo peb noj na, cov phooj ywg sawv daws. Nas ua txheeb no yom, nqaij nas txheeb no ntev tsis tau noj nyob qab kawg. Ces los muab txhoov na, txhoov ua noj yom. Yog ob tug, ob tug tab sis tus muaj ib tug ua noj tas ob hmo ntawd ib lawm ces muab tus no ua noj thiab tsam ua ntev ces nws ho tsis qab lawm. Rab riam no los hle hle tsis haib li thiab. Kuv tseem nqhis ncej puab na es kuv yuav tseg ncej puab rau kuv noj. Siv rab no saib rab no puas haib. Nqaij nas qhuav qhuav ces tsis zoo muab tsuav mos mos ces txhoov ua ib daim ib daim xwb no cov phooj ywg sawv daws. Leej twg thiab nyiam nyiam noj taub hau nas taub hau qaib na. Kuv mas yog ib tug nyiam noj taub hau tshaj plaws na. Phua ob sab yom. Txhoov tiav na, txhoov tiav los ces yuav coj mus kib, coj mus ua xyaw nqaij, coj mus ua xyaw plawv vam leeb iab na yom. Ces no yog ib sab tes nas na, coj mus kib rau peb noj hmo. Ces muab nas los kib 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 kom ua qab qab coj mam li tso dej rau. Tej zaum nej kuj txawj ua noj haus thiab os, tiam sis mas kuv ua li qhov kuv txawj thiab kuv ua li qhov kuv tab tom pib xyaum ua noj haus tam sim no na. Kuv tseem tsis tau txawj thiab ces kuv kuj ua li qhov kuv maj mam xyaum thiab ua li qhov kuv niam lawv qhia rau kuv thiab na yom. Ces tsaus ntuj tshaj tias nws dub dub tsis ntxim qab na, tab sis tiag tiag mas nws ntxim qab os. Ces thaum zoo li no lawm ces kuv yuav tso ib qho dej rau hauv. Ces rau ib qho dej no kom nws siav siav ces kuv yuav los tso plawv vam leeb na. Plawv vam leeb mas nws qhuav qhuav heev ces kuv tab tom muab nws tsau dej thiab ces tsau li 10 tawm nas this xwb mam coj los hau los nws yeej siav ib yam na yom. Ces yuav los npaj cov plawv vam leeb no hau xyaw na thiaj qab na yom. Kuv twb muab tsau dej ntev ntev no ces nws twb dawb dawb thiab nws twb zoo zoo yom. Ces yuav muab hlais ua ib vog ib vog. Ces kuv cov nqaij nas npau na, npau ces kuv los tso ua cov plawv vam leeb iab rau. Tso ntau ntau ces nws ib iab thiab na yom, ces kuv tso me ntsis li qhov no xwb. Siav siav lawm. Tsaus ntuj ces ua tau cov kua dub dub ntxim thiab cov nqaij dub dub zoo li tsis ntxim qab na, tab sis mas ib tug nas xwb ua tau ib lauj kaub no ua ntau tiag tiag li os. Ua li no noj tsis tas los mas muab ntsaws hauv tub yom, noj ob peb zaug. Ua li Hmoob Mes Kas ua noj tsis tas los muab tso hauv tub, thaum twg tshaib plab ces mam los rhaub hauv microwave los yog mam los rhaub hauv yias tej ntawd yom. Ces noj tsis tas los tsis ua cas na, noj lwm zaus xwb. Qab heev li os. Nqaij nas ces qab li no ces qab tshaj plaws, ces saw plawv iab thiab txuj lom ntau ntau thiab. Ces yuav muab cov zaub txhwb dos no tso rau thiab no, thaum yuav siav no ces tso zaub txhwb dos rau lawm xwb. Cov zaub txhwb dos no ces yog cov kuv cog nyob rau nraum zoov nraud yom, de los noj xwb vim tias hmo no tsis mus tab laj ces yuav tsis zaub txhwb dos thiab ces de cov nraud xwb. Li no xwb no, siav heev li os cov phooj ywg sawv daws, es kuv mus rau mov rau peb noj yom, thiab nws siav heev lawm ces ua li no xwb. Tsw qab heev li os, twb tsis tau noj twb tsw qab li lawm tiag. Ces rau mov noj na, rau mov noj ces ua kom tas ib pluag hmo yuav ua lwm yam ces mam ua yom, rau qhov tias yuav pais npaj da dej thiab. Cov no noj tsis tas ces muab khwb cia. Ntxim qab tshaj plaws li os, tsaus ntuj ces tsis pom xwb na. Ces nrog kuv noj mov ua ke na, cov phooj cov ywg ib tsoom saib sawv daws los yog cov niam cov txiv. Ncej puab nas na, kuv mas ntev xyoo tsis tau noj ncej puab nas lawm. Thaum yus tseem me mas yus niam thiab yus txiv lawv cia ib leeg ob tug ncej puab nas rau yus kav liam os. Tus twg me aiv zog ces lawv cia ob tug ces noj tsis tas ces cia tag kis mam noj thiab. Tus twg yog tus me aiv ces nws yeej noj mov sawv ntxov no yom, ces lawv yeej cia ob tug ob tug ncej puab rau. Ces thaum ub kuv tus niam hluas wb yog, kuv tus niam laus wb yog ob tug me ces kuv niam lawv yeej cia ob tug ncej puab nas rau wb tas li thiab. Lawv mus txhom tau cov ntses loj loj los los yeej muab cov loj loj rau yus noj kom txhob muaj pos xwb na. Cov laus mas hlub yus tiag tiag na. Leej twg hais tias cov laus tsis hlub yus, cov laus tsis hlub yus ces yus yeej tsis loj li os. Ces yus pom cov ncej puab nas ces yus tseem nco thaum yus me me aiv lawv pais nrwb los rau yus noj yus thiaj loj na. Es nrog kuv noj mov ua ke os. Tseem yuav noj mov ces ntsib nej no xwb, lwm zaus kuv mam rov qab los ntsib nej dua na. Ces yuav mus noj ib qho ncej puab nas seb ntev xyoo tsis tau noj seb qab cas yom. Qab tshaj plaws li os.